Topa sungah kong it nu le pa, ute naute, ka Topa nu, keima nu cih thulu tawh Tonu thu mah kikum to lai ni. A masa in ah Lai Siangtho mun khat sim phot ni. Luka a lian 1, a neu 46 pan 49. Bang hang hiam cih leh a neu mahmah na a nasem nu keimah a hong phawk hi. Tua kipanin a khang a khangin mi khempeuh in thupha ngah nu hong ci ding uh hi. Bang hang hiam cih leh vanglian Pasian in keima adingin na lianpi hong sepsak hi. Hih Lai Siangtho mun i et ciangin ah vanglian Pa Pasian in Tonu Maria adingin ah na lianpi sepsak in ah khang khempeuhte in thupha ngah nu ci-a itna le zahtakna piak ding deihin sangkhai in lamsangin na domto hi. Ahih leh sanggam, nang thupha ngah nu na ci nai hiam? Zahtakin na it bawl beek hiam? Thupha ngah nu, ka Tonu na cih nai kei leh Pa Pasian khangsimna sungah a kihel kha lo, a pa kha lo na hih ding lauhuai mahmah sa ing. A khang a khangin mi khempeuh in thupha ngah nu hong ci ding hi cih kammal a gelh, laigelh pa ahi Luka in ah hih Lai Siangtho mun pen a kikhial hi in ah na zang peuhmah kei un, na phiat un ci-in ah tuni dongin hong laih nai peuhmah lo in ah mailam ah zong hong gen lo ding hi. Tua ahih manin tua kammal pen Lai Siangtho sungah tu dongin mun la-in tangpha mahmah hi. Tua ahih manin ah khang khempeuhte sungah nang na kihel kha hiam? Topa khangsimna sungah a om a nungta thuzui hoih khat na hih leh thupha ngah nu, ka Tonu na cih kul hi. Bang hang hiam cih leh John nihna a lian 1, a neu 1 pan 2 en pak leng, kei bekin a hong it hi loin thuman thutak a thei taktakte khempeuh in zong hong it uh hi, ci-in ah na kigelh ahih manin ah thuman thutak ah Topa Jesu a thei taktakte bekin ah kong it Tonu aw, hehpihna khempeuh hong luanna Kumpinu aw, thupha a lianbel a ngah Tonu Maria aw, ci-in phatna pia-in a pahtawi na hi hi. Topa Jesu khangsimna en leng Mate a lian 1, a neu 1 ah Abraham le David khanggui pana hong kizomsuk Topa Jesu kempa Misiangtho Joseph ah hong tawp hi. Misiangtho Joseph tawh a kiteng Tonu Maria sung panin Topa Jesu hong suak hi. Topa Jesu hong khangto in ah nungzuipi 12 hong teel in ah pawlpi hong phuankhia hi. Tua pawlpi adingin ah a siangtho mahmah ama pumpi le a nuntakna piakhia in ah biakna in hong kipia hi. A siangtho mahmah a sisan tawh a leisa a pawlpi pen a cing a kem dingin a nungzuipite a dawldawl in ah thuneihna tucingza na pia in na ap hi. Topa Jesu vantungah a kah madeuh in ah a thupi mahmah thuneihna tucingza na ap lailai hi. Mate a lian 28, a neu 18 pan 20. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitung ahi a, vantung ahi zongin vangliatna khempeuh le thuneihna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih ciangin note pai unla, mi khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptai un, na tuisawp un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thu khunte khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note tawh ka hong omkhawm tawntung ding hi, na ci ngiat hi. Topa Jesu pumpi ahi a pawlpi pen Topa Jesu in kemin cing tawntungin a khangtosak hi. Siangthosak in a hoihsak in kilawmsak hi. Topa Jesu sung pana a hong piangkhia ahi a pawlpi in zong zungthuk kha in khangto a, sikhau kual kizom bangin ah a khang a khangin tuni dongin suan le khak tu le ta tampi hong nei hi. Bang hang hiam cih leh leitung bei dongin kong ompih ding hi a ci, zani tuni a kikhel ngei lo Topa in a ompih man ahi hi. Tua khanggui tawh a kizom tua pawlpi sungah a nungta thuman thutak a theite in thupha ngah nu, ka Tonu aw, keima nu aw, a na ci na hi gige hi. Mangmuhna lian 12 neu 7. Tua ciangin numei tungah gulpi heh mahmah a, tua numei suan le khak dingte ahi Pasian thupiakna zui-in Jesu sungah kiptakin a om mite a sim dingin kuankhia hi. Tua ahih manin a thuman thutak a thei, Pasian thupiakna a zui, Topa Jesu sungah kiptakin a om numei suan na hiam? Ahih kei leh Piancilna Genesis a lian 3 neu 15 ah a kigelh tanglai gulpi pawl, tanglai gulpi Satan suan na hiam? Nang le nang ki-en kik phapha in. A vanglian i Topa in a thuman thutak a thei, Pasian thupiak a zui, Jesu sungah kiptaka a om numei suante adingin a it mahmah a nu pen hong pia in a hong ap hi. Bang hang hiam cih leh ama pumpi sunga a om a it a tate pen nu nei lo, pa nei lo, tagah lubawk bangin a koih nuam het lo in a, nu kician, pa kician a nei dingin a hong deih ahih man ahi hi. John a lian 19 a neu 26 pan 27 en pak leng, Jesu in ama nu le a it a nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin a nu kiangah, "Numei aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci hi. Tua ciangin a nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," a ci leuleu hi. Tua ahih manin tua hun a kipan nungzuipa kiangah a ap mah bangin, thuzui ahi Topa Jesu a um nang le kei tungah a it mahmah a nu Topa in hong ap hi. Tuni a kipan, "Nu aw, ka Tonu, keima nu aw," ci-in samin belin zahtakna pia ni, it ni. Bang hang hiam cih leh amah pen Pasian tanu cihza a ngah nu, Kha Siangtho Pasian tawh pumkhat a suak nu, lamdangpa, thulakpa, vanglian Pasian tawntungpa, nopsakna kumpipa nu ahi hi. Vantung kumpinu, nungzuipite tonu, mawhna nei lo a nau a pai nu, leitung numeite tawh a kibang lo nu, mawhcilna nei lo a piang kumpinu, sik ciang khut tawh ukna a nei dingpa nu na hi gige hi. Nungzuipite in Kha Siangtho a san ma pekin a Kha Siangtho tawh a na kidim nu, nipuan in silhin kha a khe tawh sik a, aksi 12 tawh a kizem kumpi lukhu a khu nu, khang khempeuhte in thupha ngah nu a cih nu, thuman thutak a theite tonu ahi hi. Mihau milian, mipilte le lunglen khuangaih tawh dim a, haksatna namkim a thuak, meigong tagah, mizawng daipam, cina lunate nu zong ahi hi. Lungkiatna in a mei bangin tuam a, lungkham sinkham dahna le kahna tawh a thum a tau, mi gentheite nu zong ahi hi. Tuni a kipan ka Tonu, keima nu, ka kumpinu aw, ci-in beel ni. Tonu in a khut zakin a, "Ka tate aw, hong ciah unla ka angnuamah hong khawl un," ci-in tu dong hong samsam lai hi, kong it nu le pa, ute naute aw.